5 alasan kucing suka mendengkur. Yang subscribe semoga rezekinya berlimpah. 1. Ikatan antara kucing dan manusia. Hal ini dipandang sebagai tanda kasih sayang dan cara untuk menjalin ikatan dengan sahabat manusianya. 2. Mendengkur sebagai mekanisme menenangkan diri. Dipercaya bahwa mendengkur membantu kucing menenangkan diri dalam situasi stres atau menyakitkan. 3. Kekuatan penyembuhan. Frekuensi mendengkur kucing dapat meningkatkan regenerasi jaringan dan penyembuhan tulang. 4. Untuk komunikasi. Induk kucing mendengkur untuk menuntun anak-anaknya ke arah mereka untuk diberi makan dan dihangatkan. Saat mereka bertumbuh, anak kucing mendengkur sebagai cara untuk berkomunikasi dengan induknya. 5. Sebagai tanda kepuasan. Ini adalah cara mereka menunjukkan bahwa mereka menikmati kebersamaan dengan Anda dan lingkungannya. Jangan lupa subscribe.